Chullan maquillam Tribunal Constitucional pi magistradukuna chaskirunku Poder Ejecutivo demanda inconstitucionalidad churasqanta. Kimsa chunka hukniyuq waranja isqunchunka suqtayuq yupayniyuq leypa kontrampi. Chay leymi karqa colectivo autukuna normalizanapaq. Magistradukunam tantiarunku Magistrado Eloy Espinosa Saldaña Barrera kaymanta rimarinampaq. Tribunal Constitucional umalliq Marianela Ledesma rimarisqanman hinaqa kay mañakuymi puntarirun ventanilla virtual nisqantakama yaykuypi, cuarentena punchawkunapa chawpinpi. Internet nintakamam magistradukuna huñuranakurqaku, hinaspa firma digital nisqawan firmarurqaku Congreso wasiman willachimunankupaq. Tribunal Constitucional notificasqanmanta pacham Congreso wasimanta ejecutivuta kutipakunanku kimsa chunka punchawman manaraq aypachkaptin.